Maayong hapon kanatong tanan. Kami diri sa Faithway Bible Baptist Church Polanco nagaampo sa dugay na nga panahon nga makapalit kami og generator tungod kay kung mag-brown out walay kuryente sa simbahan. Init kaayo, igang kaayo gyud ang among lugar. Mao to nga kami gaampo ug ang Dios nagatubag sa among pag-ampo. Nindot kayo nga mo barog kita sa iyang mga saad, sumala sa iyang pulong diha sa Jeremiah chapter 33 verse 3. Call unto me, and I will answer thee, and shew thee great and mighty things which thou knowest not. Mao to nga ang Dios gahatag ka na mo kwarta nga magamit, amo dayon kini nga giihap og miabot po ni og dako-dako gyud, pero mangita mi generator nga kasya ra pod sa amo nga budget. Na may mga generator nga barato na apoy mahal ug naapoy pinaka mahal, pero nindot yun tong mahal yun unta kayo tungod kay garantisado magyud kayo to dagko pod nga mga aircon pwede man paandaron, pero tungod niini may ari mi sa tindahan ug nangutana mi kung unsay maayo ug amo nga nakaplagan kini nga mga generator diesel, no, krudo ang gamiton. Sumala pa sa ato nga kauban sa church nga si Brother Bubong. Salamat ko sa Ginoo niya tungod kay he make himself available in the ministry for the glory of the Lord. So mao ni siya nga generator, amo nga gihangyo ang presyo kay mahal-mahal man gyud pod, pero salamat sa Ginoo nga gipahangyo pod ta bisan gamay dako na nato nga kalipay. Tungod kay kwarta man kini sa Ginoo ug ang ato nga natipid ato po ning ipalit og mga gikinahanglan sa church. Pero before nato kini bayran, ato sa daan kini nga i-testing kay atong lantawon kung ang makina okay ba gyud, tungod kay gusto ta nga mulungtad kinig dugay para atong magamit sa buluhaton sa Ginoo. Mao na dire ang mga trabahante, ila kami nga gitabangan, ila nga giabrihan o abrihan ang generator kay gusto kami nga mulantaw sa makina, tapos kung unsa gyoy performance ani, butangan nila oil, butangan nila og krudo, og excited na me. So kung magkauyon unya ang presyo okay pod ug nindot kayo ang andar og wala yamoy mga guba, by the grace of God amo kini nga bayran. Lantawa kung kauban o naa siya bag, so siya mo'y mubayad ani unya kay siya may naibag, pero amo sang sulayan. So to God be the glory.